Amang mano kan? Mano, Wan? Ambo pi Padang, Bang. Kalau ado gaji-gajian lah. Nah, lah. Ayam ni kan lah. Ya, karajo lah, lamo ado gaji-gajian lah. Lah, karajo lah, sudah lah, apo ko lah. Ya. Ya. Oke, ya, apo ko lah. Lah, waduk lah. Wan. Ha. Kunti lo. Kunti. Ya. Kalau ado apo hal dulu lewek, ah. Iyo lah, iyo. Iyo. Lah. Ah, apo tu, ah? Ndak, eh. Nah, tu. Alah, istirahat dulu lah. Ya. Lamo dah mang kan? Tak lah, apa tak ada, gaji-gaji, elok dah lah. Lah, lah. Kau kerja kau duit tak? Kau buru sak tak? Iyo, duit tu lah, ha. Ada gitu sawit dah, ada gajian lah, jak tanam lo. Apo lamo lah, ya? Lamo, pinjaman dak ado. Udah tu namang ai bahayo. Ni garang dah lah. Lah jadi lah. Ya, tanyo-tanyo gaji aja, nelpon. Eh, kok jo urang dia? Oi. Satu B. Lah, lah. Nonton, nonton B dah. Oh, panjang ko. Orang tak udah ada. Ado 3 hektar balakang tu lah, mah. Bulan hari gini tu. Ado lai. 3 hektar lai, satu B. Kau menti dek urang luhua dek anu lai, kah? Tapi dah kerja lagi dia. 30 tahun nanti. Andai ai. Punik lah. Nah, jauh lamo nah, kan? Nah, Mang. Udah cara tangan dipotong. Ah, iyo, kawan-kawan ni. Jadi, kami nak manyampaikan, nah, cek, nah. Apo? Nyampaikan apo? Yo, kami kan lah lamo karajo iko, dak? Heeh. Masalah nan roti-roti tu, ah, hira-hira tu, ah. Oh, oh. Facebook, ah. Lah banyak, ah, pesan, ah. Banyak lagi, ya. Kecuali lu nanti daftar tu lu hari ini harus siap. Iyolah, antah ado yang antah lah. Kalau utang minyak apo yang buat lah. Ah, utang dah lah ka daerah lo. Utang nak buat lah, utang banyak lah, buat ado utang apo. Utang Permi kotak tu nah. Permi lah. Kawan lah. Tapi ya, lah, kemarin kan, ya. Imbau, imbau. Eh, Dilo. Ni, bawa. Dak, ado di rumah, dak nak tu. Eh, eh, oh. Iyo. Ado imbau lah. Eh, di rumah lah. Di rumah, dak nak lah, tong nan keluarga dak kan tu. Kan rumah dah. Dak ado lampe ko, dak ado lampe ko lo. Ah, lampe tu lek lo. Kena jalan ye ke pukul lo. Ya. Jadi aku cuba nanti ke belakang lo kan itu bae. Kalau lamo dak, ha. Kik. Kik, ya. Ado payah awak kuli urang, ah. Dah, mamandak jalan, yo. Apo, ah? Nanti lo, mata lo dak? Yo, tahu lah, mata di kok lihat kok ado cara lah, yo, rapek ke mana. Oh, iyo, kumana, ah? Kumana, lah? Aman lah. Eh, rapek apo? Bialah kok ado acara rapek jam 8, dak nyo jam 8 malam. Masalah tadi, nan roti, yo, pitih. Iyo, tadi, yo, kapok lah, jual tu gaji urang, yo. Lah bulan 4 boleh ni, ha? Tapi gini lah. Ha? Ado kami yang kira lah banyak anda tak boleh permi, ai. Apo caro yo, Bang? Yo, ado mau pitih lah, Bang. Eh, lah, apo lah, liak? Yo, eh. Bapo, apo ado tido, apo lah, lagi tido limo urang lah. Lah, si paket limo lah, yo. Nyo kini limok lo. Tu kami bawa dia, mana dah? Yo, kok pitih, ado limo lah itiak lo, timo itiak 52 untuak lariah tahun deh. Tahun 25. Yo, dah tu kalau dak ado, boreh dak ado, atau barang-barang kebutuhan pokok dak ado, ambiak di kodai tu lo. Lah sukses lah iyo tu. Mah? Ah, yo, yo, itulah. Yo, pinjam lah itiak 25 tu untuak lariah deh. Yo, yo, yo. Ah, tahun. Yo, limo urang lah itiak, kadang itiak nyak tu mah. Limo tahun ni apo yo? Tolok lah. Utang, utang labiah tu. Utang nyak. Yo, ambiak tu timo tu yo, udah nak dulu, nak umang kan, ah, baliak jak Mekah je lah. Itu Mekah yo. Jayo di ambiak dia lah. Iyo. Apo yo lah? Apo leh? Nak ka Mekah, mako ji, timo lah mah. Nak yo. Jadi, apo caro dek Antan di 52 ko, kalau mau tahun ko nak iyo lo. Ah, 52. Iyo, dak ka namuah lah. Ndan. Iyo, Ndan. Tolok lah. Caro dek 52 lah, duo. Kau mungkin lah. Yo, tu, apo lah dah, inyo tu ado pitinyo lah, Mekah, iyo, so. Tangan dah ni, dah 52, dah 5 lah. Iyolah, kalau apo dah, kalau berhenti dah, jo, ko. Yo, tong tahu limo, ado limo jin satahun, baduo. Jadi ado apo urang mah? 50 urang, 52 baduo. Jadi limo urang. Yo, tu apo? Apo lah? 25 satahun. Yo. Kan lah karajo 2 tahun, anak labiah tu, saya baliak dari Mekah, iyo, Pak. Nah, iyo. Mano nan buat tu lah? Pun lai lah. Apo caro datang baliak-baliak dulu lah. Iyo, dak datang baliak-baliak. Ado gaji nan tahun kini gaji 25. 25.000. Kalau dak dipecat. Berhenti karajo. Oh. Kena suami awak dah. Dak karajo aku dah. Tu gaji relaan. Abih adat bak relaan yo. Aku. Iyo payah, satahun. Ado yang ado tulis dak, dak ado.